Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 4 tarík Októbor mac 2025, cónibaror din. GRF USA r hóboror cenelor torfóttun onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára sai, aziya añárár 4 nomboror discussion episode panelot máde añárár fúañti asé Mastor Zokoriya, Miss Wiwinu, Wisconsin American Society r director Mastor Cókot MSK Jilani, UN or General Assembly Rohingyar uore high level or conference goríyore giyé dé íba máde hotá hoiyóre giyé. Ze uggúa niki UN or headquarter or muúntun Rohingya háñttua civil organization ókkol miliyóre demonstration goríyore giyé dé, e demonstration íbat máde Amerikat asé dé Rohingya ókkol zaga bazagattún, héndilla zaga bazagattún ek Rohingya activist ókkol e demonstration íbat máde cámil onor fúañti fúañti Rohingya Cultural Center or president Naser Zokoriya só UN or high level or conference ot máde Rohingyar mamalar uore hotá hoiyóre giyé dé Miss Wiwinu, Mastor Cókot MSK Jilani Rohingyar mamalar uore hotá hoiyóre giyé. Aiyó toi añára sai ze uggúa niki UN or headquarter or muúntun Rohingya ókkole demonstration goríyore giyé dé, e demonstration íbat máde Miss Wiwinu oddóni Mastor Cókot MSK Jilani e demonstration íbat máde hotá hoiyóre giyé dé video íninore sai. Mr. President, Excellencies, distinguished guests, and Rohingya community brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I think a new political page is open up today for the Rohingya people in this gathering. Thank you very much for giving me opportunity to address at this esteemed General Assembly. Mr. President, for decades, the Rohingya people have been subjected to systematic persecution, discrimination, and violent campaigns of ethnic cleansing. These abuses have escalated to the level of genocide, as documented by the United Nations and multiple human rights organizations. Neither the Burmese military nor the Arakan Army, AA, recognizes the Rohingya people as an indigenous community. Both have committed grave atrocities, human rights abuses, mass killings, arbitrary arrest, and forced displacement against our people. The military regime is responsible for repeated mass killing, forced displacement, and destruction of Rohingya villages. The Arakan Army, which claims to fight for the rights of Arakanese people, has shown no respect for the rights or presence of the Rohingya people. Instead, they continue to harass, marginalize, abuse, and killing our people on daily basis. Mr. President, the Rohingya are being pushed to the brink of extinction, and the world cannot be remain in silent. In this gathering today, I would like to pinpoint the following reasons. Number one, justice and accountability. We demand full international accountability for the genocide and crime against humanity committed by both Burmese military regime and the Arakan Army against the Rohingya people. All perpetrators must be brought to the justice through the international legal mechanisms, including the International Criminal Court, ICC, and International Court of Justice, ICJ. Number two, restoration of full citizenship rights. We demand the immediate restoration of full citizenship and political rights for the Rohingya people under Myanmar's law, in line with international human rights standards. We are the indigenous people of Arakan and must be recognized as such. goríyore, tuáñra thiañ fúraiyore endilla aái faijjó de, yián ekkán beci añáttu kúci lager, beci cúkuriya tuáñrare. Ehón añára ere conference óiye, kintu yiánolla buli añárar Rohingyar bisar ehón faibo de no. Añárar Rohingyalla buli ehón solution gora zai faribo de no. Yián ekkán añárar ki opportunity hoile añárattu Rohingyare aró koum ókkole duniyaiye bec sini aibo, ehón duniyar maze beci conflict ókkol, beci Gazar maze conflict ór, Sudanor maze ór, bout dilla conflict ókkol asé, etolla buli añárar Rohingyare ya duniyaiye ar no sine, no bafe, no hoór. Toi endilla tuáñra aiyóre show up gorí baade endilla hotá hoile añárar koumolla, añára ezzon ezzon, añára ehón añár bafe hoiyé de endilla añára dawon añára loile, añára responsibility añára loi baade añára time, añára bát hái de la ham goré de asé, bát hái de ham goré de yián baade toh añárar koumolla hoire ekka ekka time loire ham di faille, kurbani di faille, añárar koumolla, añárar bisar faibolla aste aste rasta foóñsi aibo. Ehón conference ibáye añáralla kessú, ehón kessú loi no aníbo, solution loi no aníbo. Toi endilla tuáñrar onorar kurbaniye aste aste ki hoibo de añáralla, añárar dignity amotto faibolla, añárar justice amotto faibolla, añárar koum hotte iba duniyar maze izzot hísabe Bormar maze tái faribolla, añárar conflict iba asonte ekkere end ói zaibolla añára rasta fai, aste aste deki así buli aca gorí, mane tolla buli cúkuriya. So, I'm so grateful for all of you for joining us today and in this conference, showing up for your people, showing up for yourself, and showing up for your community and your country. This is the most important conference for the Burma history and for the Rohingya history to highlight the situations of, dire situations of Rohingya as well as situations in Burma. We need to seize this opportunity to raise awareness about the suffering of our people in Rakhine State in Bangladesh. Global Rohingya Forum USA hóbor sóiya, fúniya, like, share, comment goríya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA torfóttun tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.